Bismillahirrahmanirrahim. Bisa, yuk. Ya, sip. Ya, sip. Yuk. Pasar nanti Budi. Mas Omset kuwi apa jenenge? Anak bocah kurang ngerti ngedek. Heeh. Tolong di Siap. Pan. Persiapan kami apa? Ini kan bisa. Sundul ya Mas. Perlu rumput buat Mas. Kayaknya sana ada ya, Mas. Nang kene iki nggo perjalanan ora ya? Aman, perjalanan enggak kita kasih makan, Mas. Ya. Sip, Mas Budi aman. Aku titipkan dia.
Stop.